Hello everyone and welcome to my channel Deutsch zu lernen. In today's video, you are going to learn country names along with their language in German. Let's begin. Das Land, die Sprache. China, Chinesisch. Deutschland, Deutsch. Frankreich, Französisch. Indian, Hindi. Italien, Italienisch. Japan, Japanisch. Canada, English, Französisch. Die Schweiz. There are some countries that use article with their name. One of them is the Schweiz. In Switzerland, there are four languages spoken: Deutsch, Französisch, Italienisch, Rätoromanisch. Die Niederlande, Niederländisch, Tschechien, Tschechisch, Liechtenstein, Deutsch, Schweden, Schwedisch, Polen, Polnisch. Die USA, Englisch, Griechenland, Griechisch, Österreich, Deutsch, Spanien, Spanisch, Georgien, Georgisch, Finnland, Finnisch, Schwedisch, Portugal, Portugiesisch, Ungarn, Ungarisch, Dänemark, Dänisch, Rumänien, Rumänisch, Ägypten, Arabisch. Die Türkei, Türkisch, Thailand, Thai, Russland, Russisch, Holland, Holländisch, Brasilien, Portugiesisch, Vietnam, Vietnamesisch, Uganda, Englisch, Swahili, Nigeria, English,
England, English, Mexico, Spanish, the Ukraine, Ukrainisch, Croatian, Croatisch, Algerian, Arabisch, Ghana, English, Südkorea, Koreanisch, Nepal, Nepali, the Philippine, Filipino, English, Bangladesh, Bengalish, Sri Lanka, Sinhalese, Tamil, Pakistan, Urdu, English, their Iran, Persisch. Thanks for watching. For more such videos, please like, share, and subscribe my channel.